Hai ripengrang sakantikon rimchaksoa ia Garo Teer Boss channel-ona. Da·alni date ong·eha 13, ja 3, 13 March ong·eha, indiba 13 March-niko on·atna skangba mijalo 12 tarik mo, 12 tariko maiko kal·a uko niangchengna. Date-ara ong·aha 12 March mo. Result, Meghalaya result-ara ong·aha mijalni bako 26 aro 71 mo, 71 aro Assam-ara maiko kal·achimna. Assam mijalni bako 43 aro second round 16 ne, ripengrang 16. Mijalni bako unigimin mijalo anga maiko house aro ending on·atachimna mijalni bakode. Mijalo ong·aha anga 6 aro 0-ko on·a mo, 6 aro 0, 8 aro 2-ko on·a mo, 2. Da·ode ian direct kal·a ne, ripengrang direct kal·a mo. Ia, angni house aro ending on·gipako, indike ra·bo, hit ka·bo on·gipakon kal·a mo. 62, 26 ra·na nangaba ia kai mo, uko kal·a. First round-o mo, second round-de 71. 71-de mijalo angni on·ade dongja mo. Iade unsuccess, success ong·ja mo. Aro Assam 43. Ia 8-ni value 3, iako ra·kana gana. Ia ne, ripengrang, ia. Aro second round 16, ia ne, ripengrang. 6-ni value 1. 1-ni value 6, ia ne. Ripengrang, uandake angni house aro ending on·gipaniko mijalba kal·a mo. Unigimin salantian kal·enga. Na·simang video-ko nieming tarie kal·aibo mo. Video-ko nieming tarie kal·aibo. Na·simang man·aigen mo, man·aigen. Ia, mijalni. Acha, da·ode, ian mijalni matchotangaha, 13 tarikna maiko ra·bara, uko niangskana mo, da·alni date-de ong·aha 13, ja 3 mo, house aro ending-ko on·atna. Indiba ia house aro ending-ko on·atna skangba, na·a gitalgipa mande ong·ode, joljol subscribe ka·e donangbo, aro subscribe ka·engon bell icon-ko sikdepe all-o donatbo mo. All-o donatbo, maidakode anga salanti Meghalaya aro Assam-na teer target tarie donga mo, tarie donga. Unigimin uko man·sona gita na·simang subscribe ka·e donbo mo, subscribe ka·e donbo mo. Acha, da·ode, da·alna maiko ra·bara uko niangskana mo, da·alna ra·baenga 0 aro 6 mo, 0 aro 6, 0 aro 6, dakeming maiko ra·baengana 7 aro 8 ne, ripengrang, ia. Iako 78, 87, 06 60, aroba 07 70, 68, 86, indike tarie kal·na man·gen ne, aro ian dike, iako tarie kal·engon, ia angni ra·bagipaming, na·simangni idea-ming badia melia, uko select ka·eming, hit ka·e kal·bo mo, hit ka·e kal·bo, iarangniko. Main-de ong·aha da·alde, main ne, ripengrang. Ia 7 aro 8, ia 4 mo. 7, 8 aro 4. Ia ne ripengrang, ia. Indiba value-ko on·atade 3, ini value-ra 2, ini value-de 9 mo. Iako tarie kal·chongmotbo iako 100% kal·gen ne ripengrang, 100% kal·gen. Angni idea gita, angni formula gita ian na·simangna aganenga. Iako na·simang house aro ending dake tarie kal·bo mo, tarie kal·bo. Ide first round-o jeko gnode ia first round-o ong·katjaoba, second round-o ong·katgen mo. Ia anga jeko number ra·baenga, first round-o ong·katjaoba, second round-o ong·katgen mo. Ian na·simangna aganenga, main-de 8, 7, 4 ong·enga mo. Indiba iako main ine agantoba sokbade value-ko kal·e kata mo. Ian 8-ni value-ra 3, 7-ni value-ra 2, 4-ni value-ra 9 ne. Ripengrang iakoba tarie aganenga mo. Ian first round-o kal·jaoba second round-o kal·gen. Na·simang name nieming na·simang tarie kal·bo ne, ripengrang ian. 100% aganenga mo, maiko nanga. Da·ode joljol normal number. Normal number 37 mo, na·simang angni agana gita na·simang nieming tarie kal·aibo aro ra·baenggipaniko na·simangni jumang aro idea meliakosan na·simang hit ka·e basie kal·bo mo. Anga jeko idea angni formula-o man·a, uko single number-oba ra·baronga mo, single number. Ian dake direct gutirangna. Iarangoni main-ara badia ong·batenga, angni mingchet ra·bagipani inoni main ong·batgipako mesokatna. Iarangoni ra·baenggipa main ong·aha. Ia kai mo, 63, 63, 42, 42 aro 82 mo, 82 ne, ripengrang. Ia normal number-oni mingchet ra·bara, mingchetoni ia hit ka·na nangbatenggipade main ong·batgipade 82, 63, 42 mo. Indiba ia angni saldawilgipako na·simangni jumang aro idea melijaode, ia angni saldawilgijaniko tarie kal·skana man·gen mo, tarie kal·skana man·gen. Meligipakosan na·simang basee hit ka·e kal·aibo mo. Ia. Hit number 45, 75, 21, 80 mo, 80, 85, 79, 13, uigenma, 13, 70 mo, 70. Ia mingchetonide badia main ong·batskaengana, iarangoni main ong·batgipade ong·aha. 80 mo, 80, 13, 79 mo, iarangane. Aro beno saldawilgijanikoba tarie kal·na man·gen, tarie kal·engon jumang aro idea meliako na·simang baseming hit ka·e kal·aibo mo, baseming hit ka·e kal·aibo. Ia main-de 79, 13, 80 ong·enga mo, 80 ong·enga. Aro last-o on·atenga, last-de, ian na·simang ra·atenga. Iade da·al kal·jaoba mo, iade da·o angni mesokatenggipade da·al kal·jaoba. Salgipinode kal·aigen ne, na·simang iakode booking dakeba ra·ataibo mo, booking dakeba ra·ataibo. Ia 06 60, 03 30, ia kal·ani ong·eha. Unigimin da·al kal·jaoba na·simang iakode ra·e roaibo mo, iakode ra·e roaibo. Jeko aganode 60, 30 mo, ultabo mo, iane booking. 4, 5 days-na ne. Salbri salbonga ba saldokna ne. Iako rim·e robo 06 60-ko. Ini gisepo iako kal·gen mo. 4 ba 6 days-na iako na·simang kal·e robo mo. 30, 60 dakgipa mo. Iako kal·bo. Ian na·simangna agatenga. Da·al kal·jaoba iako kal·gen ne, ripengrang ne. Ian na·simangna agatenga mo. Acha ripengrang, iarangsan da·alna baba video-de, unigimin na·simang video-ko namnikode maidakana na·simang like ka·bo mo. Like ka·bo aro share ka·bo aro na·a subscribe ka·kujaenga ong·ode ka·sapae subscribe ka·e donangbo mo. Iarangsan da·alna baba video-de, chakchike nisoanina mitela.